So let's continue from 141, continuing our QIQ polity series. Article 46 of the Constitution of India provides for free legal aid to scheduled castes and scheduled tribes. Second statement है आर्टिकल 14 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया प्रोवाइड्स फॉर इक्वलिटी बिफोर द लॉ. तो ये तो सही है. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट आर करेक्ट. तो 182 एक्सप्लेनेशन देखते हैं. 46 क्या है? प्रमोशन ऑफ एजुकेशन and economic interest of weaker section of people, and in particular of the scheduled caste and scheduled tribe, and shall protect from social injustice and all forms of exploitation. So education and economic interest 46 है, not to deal with scheduled tribe and scheduled caste. 144 to पे आते हैं. According to article 1641 of Constitution of India, in three states there shall be a minister in the charge of tribal welfare who may in addition be in charge of welfare of the scheduled caste and backward classes. Which of the following state is not covered by the article? तो इसका आंसर होगा पंजाब. So because in the state of Bihar, Madhya Pradesh and Odisha, there shall be a minister in charge of tribal welfare who may in addition to be in charge of the welfare of scheduled caste and backward classes or any other work. So Punjab is not covered by the article. 4143 कहते हैं. Following statement are correct under the provision of Article 200. See, this is the discretionary part of the governor. Constitution of India, the governor of the state may withhold his assent to the bill passed by the state legislature, reserve the bill passed by the state legislature for the consideration of president, return the bill other than money bill for reconsideration of the legislature. तो 143 का है D, all the above. और इसी पे रिसेंटली तमिलनाडु वर्सेस स्टेट ऑफ गवर्नर ऑफ द तमिलनाडु इस पे केस हुआ और ये कांट होल्ड फॉर मोर देन 3 months इन केस दिस. 144 पे आते हैं. Which of the following statements are not correct for the 9th schedule of the Constitution? It was inserted by First Amendment Act of 1951. It includes those laws which are beyond the purview of judicial review. It was inserted by the 42nd Amendment Act. तो 1 भी है and the laws in 9th schedule are primarily those which pertains to the matter of national security. तो ये भी गलत है. तो इसमें पूछ रहा नॉट करेक्ट. तो ये तो करेक्ट है. नहीं, जुडिशियल परव्यू तो भी करेक्ट कैंसिल हो गया है. तो ये भी इनकरेक्ट है. 2 भी इनकरेक्ट है. 9th schedule, it was inserted by the First Amendment. I think there's some problem with this, क्योंकि ये भी ओपन हो चुका है 24 अप्रैल 1973 के बाद. जो भी इसमें आया है तो वो भी आर सब्जेक्ट टू जुडिशियल रिव्यू. ये भी नहीं होगा. 145 पे आते हैं. Which of the following are not true of Article 32? तो इसका आंसर है an aggrieved person has no right to complain under Article 32. Fundamental right has not been violated. तो ये not true. It is the Supreme Court and High Court the power to issue writs for the enforcement of fundamental right. It is included in Part 3 of Indian Constitution and is therefore itself a fundamental right. Dr. Ambedkar called it very soul of the tree. The 6th schedule of the Indian Constitution contains provision for the administration of tribal areas. Which of the following state is not covered? तो 146 का है मणिपुर. AMMT, तो ये मेघालय एंड मिजोरम में. 147 पे आते हैं. Which of the following pair of the schedule in the Constitution of India and its content does not directly match? तो इसका आंसर है B. 8th schedule related to language, correct. Allocation of seat council states, correct.
10th शेड्यूल क्या है, प्रोविजन एज टू डिस्क्वालिफिकेशन ऑन द ग्राउंड, ये भी सही है। और सेकंड शेड्यूल जो होता है वो ये नहीं है। 148 पे आते हैं, टू प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया दैट मोस्टली क्लियरली एक्सप्रेस द पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू आर, तो एक्सप्रेसेस द पावर जुडिशियल आर 140, तो इसका आंसर यही होगा 3214। द फोर्थ शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया डील्स विद, तो एलोकेशन ऑफ सीट्स इन काउंसिल ऑफ स्टेट, 149 का बी। सेवेंथ शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कंटेंट्स, तो सेवेंथ शेड्यूल क्या कंटेंट करता है, तो बी यूनियन लिस्ट। 151 है 360 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद, तो ये है द पावर ऑफ पार्लियामेंट टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन। 152 का अंडर विच आर्टिकल, ठीक है, प्रेसिडेंट एंजॉय द बिटफुल एसेंट ऑफ एनी बिल, तो 152 का डी 111। Which of the following pair about the subject and respective list under the Constitution of India is not correctly matched, तो 153 का है आपका बी। तो ये जो है स्टॉक एक्सचेंज है, ये आपका यूनियन के साथ रिलेट करता है, नॉट अ कंकरेंट यूनियन। फॉरेस्ट इज कंकरेंट, पोस्ट ऑफिस, यूनियन लिस्ट, सेविंग बैंक, पब्लिक हेल्थ स्टेट एंड स्टॉक एक्सचेंज। दिस स्टॉक एक्सचेंज ये अच्छा क्वेश्चन है। स्टॉक एक्सचेंज आजकल ऐसा आ रहा है, यूनियन लिस्ट पूछ देते हैं ये लोग, इट्स अ पार्ट ऑफ यूनियन। 154 पे आते हैं, आर्टिकल मेंशन्ड हियर 368 अमेंडमेंट होता है, 74 26 is directive principle, 14 right to equality and 74 is council of minister। Under which of the following article of Indian Constitution the Legislative Assembly allowed to resolve our creation of Legislative Council, allowed to resolve, तो 155 का आपका आंसर है B 169। 156 पे आते हैं, which of the following article of Indian Constitution provision creation of evolution of Legislative Council in the states are made, तो 169। Provision for appointment of National Commission for SC and ST has been made under the Constitution under article, आपका 338 ही होता है लेकिन शायद ए में आ जाता है, तो 157 का ए। Provision for the representation of Anglo-Indian community in the Lok Sabha has been made in the Constitution under article 331। Which part of Constitution envisages 3-tier system of पंचायत, तो 3 tier किसमें है, तो पार्ट 11 9 19। Which of the following article direct state government of organized village panchayat, 14। The financial relation between union and the states have been discussed under financial relation, 161 का है बी, 268 to 281। Which of the following article of Indian Constitution vests in the President of India the power to issue ordinance, article 1, 2, 3। 163 पे आते हैं, इक्वलिटी बिफोर लॉ, तो 14। राइट टू वर्क, फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन, 163 का आपका आंसर होगा बी A3, बी का 4। राइट टू वर्क इज अंडर आर्टिकल 41, दिस इज RW। एंड सी का 1 है जस्ट एंड ह्यूमन कंडीशन ऑफ वर्क, आर्टिकल 42। फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन इज अंडर आर्टिकल 45। 11th शेड्यूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इज रिलेटेड टू, तो 11th शेड्यूल जो है वो है पंचायती राज, पार्ट 9 है और शेड्यूल 11 है, सो आई गॉट कंफ्यूज्ड देयर। Assertion and reason, under article 368 of the parliament can amend any part of the constitution, the parliament is the supreme legislative body elected by the people of India, तो ये शायद both statement are correct but नहीं, ये तो गलत है। 165 का आंसर है आपका A, both are correct and R is the correct।
as Parliament can amend any part of the Constitution. Article 40 of Constitution India advises state to work for. तो आपका है ये नेशनल विलेज पंचायत. The appointment of governor in the state is made as per the provision of Constitution under. ये आपका होता है 155. Which of the following article cannot be suspended during the national emergency? तो 9 and 20. Sorry, 2021. Under Article 2072, President has the power to grant 169 का है D. All are correct. Which article of Indian Constitution defines money bill? तो definition of money bill is Article 110. According to Supreme Court of India, the foundation of composite culture as mentioned in Article 51A is. तो इसका आंसर है Sanskrit language and literature. Which of the following is are listed among the directive principles of state policy of the India? तो 172 का होता है B. Equal pay for equal work and uniform civil code. The Supreme Court has held the hoisting of national flag atop the private building is a fundamental right of every citizen under. तो ये आपका आर्टिकल 19. Which of the following correct? इसमें देखते हैं. तो ये तो फाइनेंस कमीशन है. This is election commission. This is public service commission. और ये है administrative tribunal. तो 174 का आंसर है A. 1, 2, 3, 4. This can't be true. ए नहीं होगा जैसे मैंने मार्क किया. ए का 3, ए 3, बी का B2. This B as answer. If the following is not correctly matched under the Constitution of India. तो 175 का है. द ट्राइब्यूनल्स जो है वो नहीं है. ट्राइब्यूनल आते हैं आपका आर्टिकल 323 A टू 323 B और this deals with part 10 deals the schedule and tribal area. तो part 10 जो है वो schedule and tribal area से बिलोंग करता है जो कि 244 से लेकर 244 A तक है. Which article Constitution of India the Chief Minister is appointed by the Governor of a state? तो 176 का है B. 164. 177 पे आते हैं. Which provision of the reservation of OBC is made in the Constitution with clause? Under which article? तो ये है आर्टिकल 15 और 16. Which of the following article provides reservation of seats for the scheduled caste and scheduled tribe in the पंचायत? तो 178 का है A. सॉरी A. 243 D. D for reservation. Which of the following article of Constitution mention doctrine of pleasure? Doctrine of pleasure, the pleasure of president. Article I think it's C. 310. क्या है doctrine of pleasure embodied in the Indian article 310? Under which article the provision of reservation of scheduled caste and scheduled tribe to panchayat has been given? तो 180 का है D. D is for reservation. The term district judge is mentioned in which of the following articles of the Constitution? तो district judge आपका mention article 233 में. 182 पे आता है. Censorship of the press is judged by the test of reasonableness. 183 पे आते हैं. Mention the word justice in the preamble to the Constitution of India expresses. तो
क्या एक्सप्रेस करते हैं? सोशो इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल जस्टिस। विच टर्म इज नॉट यूज्ड इन द प्रीएम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन? सो ये है फेडरल। द फिलोसफिकल फाउंडेशन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या है? तो that is preamble. Which of the following